Maitei rory ko ka'aru reheve. Peiméva guive, ñande atýva guive, ko árape ñanemoirũ táva Paraguaýgui oúva hína Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape, tembikuaajára ha'éva hína David Galeano Oliveira ha hembireko avei tembikuaajára Sabina Núñez de Galeano ha imoirũhára tembikuaajára Porfiria Orrego Invernizzi. Upéicha avei ko'ápe jaguereko ñanendive hína ko ñanemoirũva ko ñande táva 3 de febrero pegua. Mbo'ehára, director oĩva ñanendive avei hína Laureano López Martínez. Ha'e mbo'ehao pegua tapiaite oĩva ñanendive ñande aty jave. Ha upéicha avei mbo'ehára Héctor Martínez. Mbo'eharakuéra chemoirũ tapiáva. Ha upéicha avei ko'ág̃a oĩ ñanendive ag̃aite ñahendu ñane irũ tapiánte guaraníme oúva opurahéi ñahendu mbo'ekuaahára Elvio Martínez. Ha'e oĩna mbo'ehao Doctor Ignacio Apánepe. Ha che aipepirũ chupe ikatu hag̃uáicha ñanendive ko árape ñahendumi jevy chupe ha'e ymáma péicha opurahéiva. Ha ko'ág̃a ipyahuvakuéra he'iháicha omboaje jey hag̃ua, ombojoapy jey hag̃ua. Néi, ha maitei avei temimbo'ekuérape omohu'ãva mbo'ekuaahararã. Magíster mbo'erekokuaahára pegua, ayvukuaaty pegua, terminología. Ha maymáva pejúva guive ko árape pemoirũ temimbo'ekuérape ñamoañete hag̃ua ko ñande mbo'ehaovusu péare che avy'aiterei ha aguereko mbykymi ha'evarã peẽme mba'eichaitépa romba'apo mbeguekatu ore rekópe ore haichaite. Ha he'i péicha mbo'ehára temimbo'e omba'apóva guive ko mbo'ehaovusúpe maitei horyvéva ambohasa peẽme. Ko árape ñande aty ñamondohóvo peteĩ arandurã mbo'epy jahupyty ha ñamohu'ã porãva. Amog̃uahẽse peẽme che aguyje mborayhu reheve. Peẽme pene rembiapo mbarete, kyre'ỹ ha mborayhu pemoĩva'ekue rehe ko ára mbo'epy pukukue javeve. Tuicha mba'e chéve g̃uarã aikóvo pende apytépe, ko mbo'ehaovusúpe ha ahechávo mba'éichapa pemotenonde ha pehupyty opa mba'e porã. Ko arýpe jahasákuri heta mba'e hasýva ha katu ñasẽ porã ñamba'apógui oñondivepa. Pe py'apeteĩ ha pe jepy'apy ojuhegui ahecháva ko mbo'ehaópe ha maitei techapyrã ijojaha'ỹva. Peteĩteĩ peẽ pemba'apo porã va'ekue ikatu hag̃uáicha ko mbo'ehaovusu opu'ã ha ohupyty. Oipotáva MEG temimbo'ekuérape. Po'andu akóinte pehakuerereka kyre'ỹ ha mbarete reheve. Penemandu'áke. Pe arandurã reka ndopái ápe peẽ pembosako'i porãma pehog̃uaitĩ hag̃uáicha opa mba'e oúva tenonde gotyo. Peiporu opa mba'e peikũmby va'ekue ápe pemopyenda pehupyty hag̃uáicha pevy'apavẽ pene rembiapokuérape. Mbo'eharakuéra ha'evéva. Aguyjevete peẽme. Pene rembiapo kane'õ'ỹre pemyasãi arandu peisãmbyhy porãgui ore ore ha ñane remimbo'ekuérape. Pe mborayhu pemoĩva. mbo'epýpe ha peñangareko peteĩteĩ tembiapóre, ha'e peteĩ mba'e tuicháva. Pene rembiapo ndaha'éi ko'ag̃aguánte. Ha'e hína pe omoheñóiva mitãrusukuéra raperã. Omba'apóva guive ko mbo'ehao vusúpe g̃uarã personal administrativo, aguyjevete peẽme pemba'apo mbarete rehe, tapykue gotyo pejesarekógui mbo'ehaovusu rehe ikatu hag̃uáicha opa mba'e osẽ porã. Pene potyvõ ningo tuicha mba'e ore mbo'ehaovusúpe g̃uarã. Ko maitei paha jave, aipota pehecha opa mba'e porã pehupytýva, peme'ẽ tenondévo tovy'a kyre'ỹ reheve. Ñaiméramo jepe peteĩ pytu'u, pe mborayhu ñemoñare ápe tapiaite topyta. Peẽ ha'e akóinte pe mbo'ehaovusu rogaygua. Ipahápe aipota pe pytu'u porã tahenyhẽ vy'a py'aguapýgui. Aha'arõma guive pe ára mbo'epy oúva ha umi mba'e pyahu ikatúva jahupyty jey. Aguyjevete peẽme pende rembiapo porãite rehe. Vy'apavẽ opavavépe che moirũva guive ha upéicha avei vy'apavẽ opavave peẽme peteĩ ary ikatupyryvéva rehe ñamog̃uahẽre. Aguyjémante.